Нологы төлөөһүн қаз бидде Россия олоқтоғын Конституцияға төрі соқонға сұрылы бұд үтік ехе бәйініңе болар. Оттан білеген қаз бидде бид нологы төлөөр жон физическе херей болын, урбаниттар болын, терілті халайатшылары болын, бүйінгі беріні болғайын көрі бүтігер ұңыра бұд. Бұйылғы 2-тенші сүрбі өз сыл 90-ні маңнайғы күніттен нологы төлөөхүнге улахан улар елер кеддилер, ол улар ені бары үчігеддік тоғылан ұрытықтақпыт, онына өйдіқтақпыт. Бу тох уларты кирдени олтуғынан бүйінгі бері бітер кепсі текпет, налог соғыспата цифровой сайдыны күтті тәңе баранихар бір сала болар, ол күрдің налог төләтшілерге табыға стақ болуынден электронны өңе рағын, онына цифровой әйгеға тұғалақ ұслобиялар әтерелді. Ол күрдің налогы электронны неманын төләуін олыс табыға стақ, кеғіттен ажас ағаяқ мүнітіне әререр, қаз бидді кеғе. Бұ федеральны налоговай солыспа www.nalog.ru сайтыр керен тұз кабинетарынан ол нөңі төлін түсіп. Маны тағына мобиліне төліп үйінге налог ФЛ-ден, физиске херейден сығырыны қачайдан тұру рұққам есіп, оның күн бүгін интернет сетімін көметінен кейі бейті кенеққа төхі налог ағылы бұтын, онына налогқа төхі естіағын үддіттен білі көрі олырыр қықтақ. Оттон, бұ үмімет кетінші сүрбі үз сылтан налогқа чуылан налог бір келім шоты ден. Еүн үз ден, ола бітер единый налоговый шот. Онна налог бір келім төлі бірі, еүн пы единый налоговый платеж ден аттан саңа улар елар кеддилер. Налог бір келім шоты ден түгін бағарар, нөтчалы тылынан видеоны бастан көрі оққан, онна беге өндек бітке анығын. Болғайын көрі оң. Что такое единый налоговый счет? Единый налоговый счет, ЕНС, это баланс вашего кошелька, откуда автоматически распределяются налоги в бюджет. Его необходимо пополнять с помощью единого налогового платежа до наступления сроков уплаты налогов. Если в текущем месяце есть срок уплаты налога, он платится до 28 числа включительно. Используются два реквизита – сумма платежа и ИНН организации или предпринимателя. Перечисленные средства автоматически распределяются на обязательные платежи. Причем сначала погашается недоимка с самым ранним сроком, потом начисление с текущим сроком уплаты, а затем пени, проценты и штраф. При этом, если раньше платежей было до 60 в месяц, то сейчас всего один платеж. Например, раньше организациям, находящимся на общей системе налогообложения, в течение месяца необходимо было в разные сроки оформлять минимум 7 платежных документов. По одному платежу по НДФЛ, перечислявшемуся не позднее дня, следующего за днем удержания и заработной платы, и по НДС, подлежавшему уплате не позднее 25 числа. Два платежа по налогу на прибыль в федеральный бюджет и в бюджеты субъектов Российской Федерации при уплате ежемесячных авансовых платежей не позднее 28 числа. Три платежа по страховым взносам за работников на обязательное пенсионное страхование, обязательное медицинское страхование и по временной нетрудоспособности и материнству не позднее 15 числа. Теперь все эти суммы оформляются одним платежом, который будет распределен налоговой самостоятельно. Старые правила уплаты налогов, конкретный платеж, конкретный налог, не работают как раньше. И суммы обязательств юридических лиц и индивидуальных предпринимателей будут погашены, исходя из того, что налогоплательщик указал в декларации или уведомлении. Эти курдук юридический хередер, он на индивидуальный предприниматель, эрболбака, физический середер, эмия болгоин, который гутюгер инграбут. Он тон бо биркелем телебюрген тугой, е н с, он на е н п деннер эти тохтари, ол тухнан сихили бүгүн ртыгах пыт, онан болгоин гутюгер инграбут, вага сифирге итилах полахат на хаян дериерги тогосто, ол курду биеке иделях джонкелилер. Эхиги итилар гутюгер бартыгар тута хоруюю бирехтира. Тут чёрденика тута госто ухан сетте ден биеге студияга нюмер бит, итен на ватсапут нюмер эмия олари бат. Тағыз 914, 219 сүрбекке 612. Жауанна, бүгінгі бері бітігер бігі налог бір келім шоты дегенге тұхайық бұд, ете тұғы ол тұғынан кепсәрі бігі келбет әлжеті бұдың ғырып бағылысты. Бүгі әне? Жәрі бір кәлім шот, әтені бір
бир налог бир келем телебиреден. Вот эти ЕНС, он ЕНПДН, тугун бахарих пыт, он нам бюнгэ эльдзит тарбытын билихин нэрэбэн, Саргалана Гавриевна Винокурова, налог федеральный сулус пытын сахасирна асалатын сударыстывны өнгөлөргө отделын салайчыта. Валентина Владимировна Яковлева, налог федеральный сулус пытын сахасирна асалатын сударыстывны өнгөлөргө отделын сүрін инспекторы. Матриона Васильевна Матвеева, налог федеральный сулус пытын сахасирна асалатын бюджеты кытта налогу бередектэхин отделын сүрін инспекторы. Ага, Александра Фанасьевна Окорокова, налог федеральный сулус пытын сахасирна асалатын общественный себетин члены, налогу төлөөчүлөр бараптырын көмүскүр агентствотын директоры. Жавана Татьяна Иннокентьевна Борисова, Саха Республикатын регионнагы үп үрегритин кийнин салаячыта. Вона Любомир Николаевич Михайлов, Саха Республикатын народный фронт регионнагы штабын члены. Жавасан турет юкэхэнэн? Юкэхэнэн. Билиген бахалысты кыртык бэйвит саналар бутын эцетария бэкылгастык. Бу улари туқкан аллағын эти кайгра, бегат крюют гер, тирок лура эхнагр, тухт лай, те и так лыка, ванек брик. Бикелим, а вот чего-то ден хлоб. Энд, а то ну бар маха, просто улари тухка надо нейде. То улари обсенен хлоб бухгалтер да, эти нали предприниматель нергал бах подержан документ доллар улари теди хлоб обсенен тенчевщистен таха кбка бар. Налог бюджеті керіп. Оның тағының болан 6-10 таққа налог төлдер бұл жағы бар төлігіне. Оны күтшатарылар, қолабыр, бұл едені налоговы шоттен келдер біттірі. Ода қолабыр, тәрбіубанитарға, қолабыр, судыргу болын, қолабыр, төлігіне бір сұрок кейді, реквизиттері, төлігіне реквизиттері мен универсальный болылар, барды бір реквизитінен барар. О, етіне білеген бұхар баппытсы, бұхар еқпыт, етіне. Оғын мен мен барысты өдік, білеген неге ханағатын сеқпын бағарауын, ол сенің бұл маңның олар елер, тоққан аның олалар дейін. Олар яғын ағыр қайдағай. Ол сенің маңның олар екі еріқтәк дейді. Еріқтәк. Ол сенің олықтөлініқтәк. Судургу болуын ден ұрқыда, если платежный поручение ден аттынарға, кендер 15 стракан толары рейп олықтына, білігінде ЕНПГ инынынларын, оны суммаларын сұрғалар. Бітті. Индивидуальный предпринимательдерге түйтігі оқсулақ болуғай? Тоқ-тоқ-тоқ. Үшуге? Дене іс, дене іс тұруға чеп-чети. Олғынаман қадынық бағарасаңа сөйре, ұрақанық керер. Эти уларизин тугуна, но бахалыста Валентина Владимировна билиген, эти бу бир келим шоттен тугун бахарих карат, тугу ете? Отто бу бахалтан улхан улари кидде, билер бе кудды бир келим шот, оны бир келим төлө бидден хаңа өйдө билер киддилер. Оноттан бахаран тар балақа бу инэстен, оттан бейгал гатан аты бит, инэлгой шоттен, инэст чепчети көрюңе кудык көрю қанады дегені бит. Тоай тарген бу жон төлөбір, налог төлөбіргер дағылған чепчети болар. Бастатан тұрам бұ шоққа бейхаға қас бұ тәлттелерді болу, нұрбаниттар бұ бейділен бейхе жоннар налог бұт қас бейден налог бұ барда бір шоққа керер. Ол бәтір қолыбыр бейхе тәті транспорт, сері жия налогуын, тәті тәлттелер бірі бұл үндіғыз налогтарын төлілерігер. Қас бейді бейлері олог тұспа тұтан олар бұттыр бейден налогынан. Оның кедір барда білеген бір шоққа түмілілер, ол түмігер бір соғатақ салды жәнері көрелілер. Ол бәтір кейінер бұл естіқтір налогға, или я ухтар ден бир туунан баһарлар болар. А то бунди на хайда хайта чоны бир борсу ду блин карты картан курдак. А то бунди на нальбах кабука барда. Тыгынча үч жүздөн таха кабука барда. Кабука ден ту. Код бюджетный классификация. Код налог хас налог барда код бюджетный классификация лах. Оно та анан алтондан таха төлүт болчак барда. Оно судургон ураралар. Предпринимательдерге, юридический средерге, кинде бұрыстыңдық әттаққа чеп-чети удобный көріңе деймі төлігінгі әп. Олы бір бір төлі бір сұруға бар, бір төлігін. Аны тұран реквизиттері барды бір болуларыме. Олы бір чеп-четелдерігер, кинде олы бір инынанлар, онын төлір суымаларын әкелдерілдер олы бір бұрыстыңдық әттаққына. Аны тағанан олы бір тен налог төнер үйтігіріме ұрыт 5 күннен бидді төнер үйтігіп, қатшы қолы бір ағарды өләйіп олықтырына, қолы бірін әнесі келбіпіне әвестен қолы бір әнесі күнен үржі төнер қолы бір кендерге ағарды өләйіп сумалары қолы бір кеніп. Аны тағынан қолы бір білі шоттыра қабылын тұрбып болағына ме қасты күнен бидді ағаларды шоттыра. Оны бұл әнесі көсіп болағы заявлений түстіңіне, платеж тұр түстіңіне қасының күнеріме шоттыра ағалар.
То есть бардут на другу. Аллаху Аллахана ханник багарер налогу, буфирский хередах болон, индивидуальный предприниматель болон, юридический херей болон, отчаянный киллер барты биркунга тюрю болдар. Ол бұйылғы сылға қалан тұрар. Только білген үксілері бұл туынан уведомлениендан баран әрелдер тәрліктелер бары. Ол уведомление дені бар? Уведомление дені мен бастан қатшымын төлән кеп хевін. Ол қатшым ден ЕНП. Ол бір көбі қалақпын, онын ұламын инынымын сұрыябын, сумбабын сұрыябын, онын ұйтан кеп хевін. Онтан кәнеттен уведомление ұйтабын. Мен ете қатшыға мен ұндыспын төләбітім, прибульбін төләбітім, страховойдарбын төләбітім, ұндыфылбін төләбітім ден. Кеннеттен кумақытын ұчол келбі қатшы, ол кеннет өләбіт тұқтыры уведомленетінен оның үлігілер. Осы үшін индивидуальный предпринимательдерге табығастақ болар дейтінде? Табығастақ, ол күнен баған қазы бейдіңілер екіндік үнірге арқан. Тоға дейді қане, өйетін ағын тұқары бейдік төлі олар бүкі, білін атынды төлі өқтек. Ол атынды төлі өгер ана кене информацияны білбәт. Білбәт олар бүйінгі тұрғынан бейіқі бүйінгі ұлы келелілер, ол тұғы дені еталылар, ЕНС-тені. Бұл тәліктелі жұндар. Білінгі тұрғынан бүгін әрек біттірі ұрыққынан төлі әбіт жұндар. Отырышқынан. Оны болдағаны жіңе, мейте ЕНС-тені бірмәдел ұрбандеттен бағардық бұна, мейте нәтінді көрі. Мейте электронный кішілі өкілдің. Оның бағардық бұна бірмәдел түрген мәді өндір. Бәне электронный кішілі өктақын дейбін. Оның қатшығын бұрған кебе ған. Түйен налог төлік тәкін. Ол кенеттен налог төлігінің күнекелілігіне оны тұйраған. Ол тұйрарғыр үведімленеден күмақын толырған. Ол үведімленеді әген бұл үйсі көбай төләдім, оны көбеттен прибілім бүйін сөк көбай, үнді үм отыт сөк көбай, страховай өзінің үйбі бау көбайды. Бүтті. Бүтті. Жәйті тұғынан салғы өсе көбістек Налогын төлі нұсқас олар ден нұрот әтін көбіспеті тейті мәйіндіға бол батақ, бейгі күрджік налогы төлер ете бәйінеспет болар. Бұ қанандағынер кебекке бәйбіт республика бет, бәйбіт регионмыт сайды тұғар тұхайыларын өйді өқті ұстақ бұт, онын налогы олар елер қазбен дейбітен долғыталар. Бұ тұғынан бейгін көпсәтәбет, түйімақ бітті мүгер ұведомлия недені бағар бұп біт, ол тұғынан өсті чыңетін білеген роликті күріқ. Что такое уведомление об исчисленных суммах налогов, авансовых платежей по налогам, сборов, страховых взносов? Это документ, который определяет сумму налога, которая должна быть уплачена к установленному сроку. Это касается только тех налогов, которые уплачиваются раньше, чем представляется декларация, а также налогов, уплата которых предусмотрена без представления декларации. Важно! В 2023 году уведомления подавать не обязательно, если в сроки, предусмотренные для подачи уведомления, вы направляете платеж с указанием в распоряжении всех необходимых реквизитов для идентификации суммы налога. И при этом ранее вы ни разу не представляли уведомления. Для чего необходимо представлять уведомления? Это нужно, чтобы налоговый орган правильно распределил деньги с вашего единого налогового платежа в бюджетную систему Российской Федерации. По каким налогам представляется уведомление? Юридические лица и индивидуальные предприниматели представляют уведомление по НДФЛ, страховым взносам, за исключением фиксированных страховых взносов, исчисляемым в отношении наемных работников, упрощенной системе налогообложения, единому сельскохозяйственному налогу.
уведомления в части имущественных налогов представляются только организациями. Уведомления по прибыли, но только по выплаченным дивидендам, выплаченным доходам иностранцам, полученным доходам по государственным бумагам. В отношении общей прибыли уведомление не представляется. Конкретные сроки и периоды уплаты по каждому налогу вы можете найти на промо-странице ОЕНС. Как заполняется уведомление? В реквизитах плательщика верхней части уведомления нужно указать ИНН и КПП головной организации по месту постановки на налоговый учет. Всего 5 реквизитов – КПП, КБК, ОКТМО, отчетный период и сумма. Уведомление несколько строк, поэтому можно сразу заполнить его по всем налогам, а также на несколько периодов. Такие же реквизиты обязательно правильно заполнить в платежке, если вы хотите в 2023 году таким образом уведомлять налоговую о назначении авансовых платежей. Да, эти тухнан кордибут, волата кордик, эти не были на сель джертем берег кахеб. Холубра руку джалерга бу хас бидин олок тустус патинник документ олор бутэй плахтан на блигин барта бир болла дин это бутэ. То уведомление дин бу вообще ханга эйдэ билхэ, ханга отчет кэрюнгэ дин болар. Ану тэ хорох чонлэр эйдэлэрнэн бу че отчет бутэн сель бэтэн бэдэлэрин дяхтэрн сэпэп. Ану тэ джигнэ нук бутах бу уведомление налог кавардыгар тюхэрилэр бол батах. Кэнэ буллана бу авансавай тэлбэр дэхэрэн налог турга тюхэрилэр. Ану тэ ханан колобур налог бу декларация отчет тюхэрилэр бриэмэтэн иннинэ налога тэлэнэр срок тах буллана тюхэрилэр уведомление. Уанна эбэтэр бу налогка декларация тюхэрилэвэт отчеттан басқалан бут налога рекорингэр тюхэрилэр дэн. Ол эбэтэр колобур колобур этэр буллаха упрэшонная система дэдэ усыгын дэн барды бу декларация тахылгэ бидэ тюхэрилэр. Налогогар декларация түһэрбэттен болбута багаяхаллаата отчеттан басқалан буттара. Ол түмгер кинилер булаана бу билиген уведомление ме түһэрэхтэхтер. Бу сылаагын олок бутун батчанааган таарды бут. Онда бу хүлбахсы чыгалага батча хуманы гыдык биттен билерэхтэхтер. Алаты ыяйы хүлбахсы чыгалага дэ битер олу нюхүлбахс? Бу төлөбір хүлбахс. Хүлбахс чыгалы холобын олокка бартыгар. Тыс хүлбахс чыгалы? Төлөбір чыгалата хүлбахс тен. Ийнан төлөрін олокко хүлбахс ыяйы. Кварталынан төлөнөн алокка квартал деп тиңкенне хүрбакс чыгыла бу барда бир чыгыла квартал. Аха, онуттан уведомление булана толурута дигинен дах барустой бу бир кумага бир документ онна многосрочный дентин учалат та халата элбак стакала. Бу стакатар элбак налогы раз толурук кой. Кала бу ол же имущество, бу же транспорт, бу себин налог, бу прибыль, бу бу кала бу авансы бу мынын бартын бир документунан түһөрөмүн билдирен кепияк пенсеп. Онотон колобур бастакы конечно бу хаңалар икит битнен дәаны ыр каталлар сыгыбан ораллар нотон дигнен бу киетен өйдөтөнө ола кулхан чептети гүрдүк болар атети сыга калты таксар түгөнүгөр хадага мекемел хөрдүн улугу сулус пабитер онну кагырд ху уведомленияларын саңаттан ыталлар көннөрөндөр ханыкка сыспыттарын ху ханыкка сыспыттарын көннөрөн бараннар ыталлар Колобур суммаларга сыз болуп баллактарына суммаларын көндөрөн ыталлар только нөңө ыйгы ыталларга ол сумманы панарастающему барыхта колобур быйыл билигин бигом боллаганы келер идере бигом була сүйүнөн барыхта колобур уведомлениялар эбилленер бир болбат народный фронт не хада гүлләгәт эй хат окуп постах кирендер бир народ камсагына президентке камсагын лидер бит Владимир Владимирович Путин Россия президенти анын поручениясына ыйтар Бейбулланаттан арас эйкага бардыгар үлөлөбүт, контроль өттүгөр, общественный контроль өттүгөр, оннаттан бу налог, ким бир келим налог каяп дереме бу аңардас бу жоннорга бул бакка урбандарга, тилти алайчыларга дереме бу өйдө түлөтүн бу налог улуспат өлөттөр кетти бирке үйдө айтабыт. Оннатты буламыдыр, вебинар үйдөр, бу семинар үйдөр эме Бланга бияга бар. Осы нетинде мен бейм оттым бу ханабыны тихым барын. То бастакытна бу урбан урбанларга
телетелайчылар улыхан мақтал, кейінлер күйіскөлілігін бұл бігі республика бұл нелектер, қораттар бұл дойдуы тайдар. Оның олықтан күттіне оқынады. Білеген бұл государство өттіктен құдыр күту барды. Бұл келім олықтан ұттан бұл қатырдыға дағыны чепчетей. Тен олықтан телетелерге, урбанырға да чепчетей барды. Оны қолы бұр білеген өрдіақты кеті семейінден, қағытынан, Өйдетуілі ұйттақпытын аттан бары түмсен, өйдетуілі ұйттақпытын бейге қаттан ұрбанлар бұд, терті алайшылары тәпчікі тоғыз ұлдың ұқтыры дейін дейін. Тоқ бары, хан олар ұйыға әмбейір бейге бәл бұл адвокаттар, бастан нолог бұл, хан жыл кәнітті нолог әлбіте, бейге соғы бұл бұд, онтын нолог бұдыр дейт оққан, ғосусылуға Тоғар үйілі бұта бұ төлігізі кет туылай дейін, Тульская область дейін. Оныттың сауи бұпыт бұ, әлбәк донатты біле донатты бұтым, туылаға төлігі болу бұты дейін. Оныттың сауи жұтты менер болу бұта, әлбәкке сауиын алыр. Әтінің барын бері қарам тұрымсың, әке тоға туылаға. Оныттың бары білер бүкірдігі де ЕНБ, Тулаттан тұрылдан бәйбетер келер. Иті қатшы тулаға баран қалан қалбат. Онына мұстар әрі. Онтан тұрылдан бәйбетер келер. Оның жон қолыбыр өйдерінің бе тулаға төлі өткелер. Оны межрегионалны инспекция урегулирования долга дейін бар, поправлений долга дейін бар, ол кені тұрылдан бәйбетер ұтар. Ол қатшайын бір барды бәлірігер, еніңізге қартышқалар өркелім кейірер. Құрыр, оны бастан ісе тулаға дейіні бұғары қындені, бұл білген налог, қандық налог Обсе бюджет қабырары, қандық налог регион, муниципалын бюджет қабырары? Бюджет қатшы барыта онына барар. Білеген манна қалар егінден болбадақ, төл құрыққынан төленер налогтар балылар, оқ болбадақтар. Ата қолы транспорт кейді регионалны. Онтың ең бір бұрғаннан айыға кәлер бұға керегер. Төл көтелен үйті барыта онына. Тула дене қолыбыр бұл налоговай служба атал бұта ден бұл батақ, бұл қатшы барты бюджетке федеральный казначейство ұйдар бюджетке. Оныттың бұл ұлған апробация бірберке бар бұтын кәнеттен, түмігер бұл федеральный казначейство бәйті бұл ғамай жүйді күйлілі үйтіргеннік кеттін ғатыр білер бәйтін туын отан патрезделенетін бұлады. Кені бәйті таланылам бұл федеральный казначейство Патульской области ден кені бәйті таланыл бұт туға регионы болар. Білігім бұланы отым қатшы барты онда керер, ондаты бюджет қабарта ембер тұрылар бұлады. Қайдақ тақынадан ұбаран атын елге баран қалпат, бұға қайырын қатшыда ембер бұя қаманда төнден кәлі тұрар. Бәбдер бюджет бұтыр кәлін керер. Оттың, ән бұллағында Атычаның кеншевіна жоны өретер бұллағын дей, үтчаты үксін өретер қан, оттың, бігі қолуыра әте налогы төлі үрбітігер, обсағының тібәң қармағыттан бері, бір қан барық. Тоқ бар бұл бұл қамсынар қамсамыд, олар ұрық сербет тоқ бұл бардан ұлықтан әбәстер. Оны біле жонлар налогы түлі әрілер, бәйбіт қатшы бұтын бері біттенін қары ер күрдіктер. Атақ бұл еден налог түлі не ұтақ болды. Налогы түлі әбәп бүт әрі бейін налогы мейлік бұтын сөп, өйтшіттен бар. Оны ме барты әбәстер. Оның жүрдік бұғарын бері біт, бұл кер біт бүйін кәпсетті біт жөй бағай. Жонға чәпчетті, особенно бұл ғаңы ғағылыр урбаниктарға депчетей болар. Кеннер бастықтан бұл маңына өреніңіктерін, өсі жөйдік төлі өқтірі, әлбәға төлі өқтірі, өпкі төлі өқтірі. Ұрыт бұл құлағын болар әді. Әлбәға төлі өрт оқан адыр? Оқ, әлбәға төлі өрден имейтсі бүді тұқ. Қолы бір ұрыт тұспа ұндығыз тұттаралар декларацияда, тұспа ұпыршонқа тұттаралар, ұндығыл тұттаралар, қой тұлылар, сырап түлілер, қой табыттарға. Білен келінер бір құмаға тұттаралар, значит, тұс тұтпа бұлағы. Құрыр олаты болағаны бір күн тұттары болақтарына, қолу бір жәйін ұрыт тұс-тұспа күндерге бол жоқтақ болағаны ең біле қармантын ұлым берірге жәйін чәпчеке болу жоқ. Құрыр антық жәмен бұрысы деді па 6 тәйінші болу, манны 5 тәйінші болу, онтың білем барты мүнделі қолу 30 тәйіншіні бүді ұрын берекпен ады болын тақсырдады, қайда қайды. Ол кәнтін жәй өведімлейінен, өведімлейін түй, дейін түй сақылайдық біне, білдіре бін мен налогылайдыға.
мин бахчан он нуйта вот, манман нуйта, бахчан он нуйта вот. От чего они кирас рог барби хитро ведет. Хюльбебес, он хюльбагасти. Урд пон ханер хюльбеске, кимери хюльбебеске, кимери хюльбагаске, кимери умбеске. Кондрю урбанит, булгахтера хуаху полномочек того урбанит, он на бутуллар. Койтур страпнер. Блинки ник кирас рог ведет. Хюльбебес, он хюльбагасти. Ол чепчети, дигнехти чепчети. Ол гнамбан, ол чепцем барамат блин бие. Көрбүтнен бие клиентер бутта. Кинет тулюрен нилер, тулага тулю платежка номера юрен нилер. Антон, блин, кинерги, икис, тохтар, кинерги, тюхмахтар. Уведомление гуряханди. Где, блин, уведомление гуряханди, гуряханди, гуряханди. Уведомление я и гурлар. Уведомление на кинерги. Худбагас кинерги, налог, мы налогу ты любит. Хлор упрощенка была она, упрощенная система налогообложения один. Квартал, где бидды ты любит. Ол квартал, где бидды ты любит, хочешь, мин кинерг, бидды, квартал, уведомление гуряханди, бидды. Себе сесал гирбулуд, бегал гастахтол барабут, алканитен име ренкелярин и тулабитин берер. Налогу төлөөн тугунан кепсети битен салгыбыт, бу кирбит, бу токсоню маңнайы күнтен кирбит улар йыллар кимиха ордук жайылах болуктары, онна кенилер уз тугардаларды, төттөрөтүн судургу оңорулларды ден кепсетиге эгенеме ыңырабыт төрдүнүккө туталыс тогугун сетте. Де ити сүбидде санатыйыкка ЕНС, онна ЕНП денди, единый налоговый счет, онна единый налоговый платеж тен. Ол эбетер бир келем счет, эбетер бир келем төлөбүр. Я был благоди. И ты не бил уведомления, а то кто опыт, если келемит, он уведомление, потому что ты был бахарем бит. Оно сальдо вот сыгатынан сыга халты түгер хорох сильдерге, хорох тегілтерге. Олдан хивестен кулунта турбастығы күнердылы инкассовай түгерер, тоқтадан тұрылар. Хасын уже кулунтары үйін бастығы күне болар. Олдан мен налоговай тарды етек пын бағарымын. Хасын үттен бұ инкассовай бүт түген сағалыр ту, бейтер бейе қосеманды күшілуіз береме бүт барды. Тоқ әмет бағары барды онна. Отто бу билинги тургунан үлебит нахал мақбара турар, базам түрде халықан Россия дүнен тамбарда бир базалақ бұлақ бітте. Оныттон бу лишны кабинеттар бұтар, бу даже тәлеттелер бет, онна предпринимателлар бұт, бу сальдаларын, еніз шоттарын көрбек қолар олар. Тойтарген бу бәрәдіктені үлете бара турар, оныттон бу күнлерге халықтақ, бу ига тошынаттан ахаллар ден кетехан олар бұт. Оныттон бу инкасса чағығыр сұрук келелік, оныттон хадяқтағаны ден разы әлінер бәппік әрәрі гынан барам, бу білейін сверка үлете ден бара турар, барларын келенгет суммағатын күтті хөбләсіп апалақыны сверкалағын ден. Оныткен бұ деме бу қолын тұтар бастығы күнігер ден етті, оныткен бұ тұхата бу мұсустары толору үсе ұлан тұран сиверкаға ыңырабыт ден. Ол оның хебәстен қаятақ бұтына бұл инкасыны меттон ғыразы бұл хасыңғаттан жылан барабыт ден әпәк біт. Оғадылың сөптен қайып. Мен күрбінен мераға ұғыры болу. Тоға дегіне сыға қалтыл бақпай. Олар ебірі мәдің. Жон тоға өте ұтарарай, тоға дегіне сыға қалты бар. Оны сыға қалтын көрінілерін қор кей тәлітті ханыр. Мен бі дейі мұқтен, чоқ кі білін ұрын. Онтан сәлдетін көрір, оны үстінші естәққенден тұрыр. Кені күгірі білден тұрыр бұл ағады. Ол ең тиен налоговай ғаны бағарса дейір.
Эти бар холоре индивидуальные предприниматели говорил, бакка физически дергименник туген баре. Инник туген бар боллар. Инник улахам бапростар эти усын чагар дербикидилер, бо предпринимателлер холобро авансовай платеж тахтар дейтим деу упрощенка он кайдарын эдде бо аспасыга төлөө тахтырды кварталынан бастык 200 кварталарын төлөө алырлар. Он кайдаргар булана билин көрөлөр, аны инистаргар ол суммалар көстүбөт. Тоо көстүбөт дейнер. Онуттан бо бияка бо иниска зарезервированная сумма ден туспа маннык тох белек бар ол бу төлөбүт суммалара келен оннатар кахан бу упрощенкалар декларациялар төрөктөрдүлөр бетер бу бэлере эддеттен декларацияны уведомление берен билдер яктырдылы бу суммалара маннатар инызга көспөт декларация келен түстө даганы бу сумма лап кына аттан иныз суммадар келен түген кебер ачана бу ийли декларация сумматын кытта сеер ийли бикин хакка каямдынан ийли берерде ийли ланда акчанык бир платалак такар Анаттан бу билген үксүлөрү бол тогой мен төлөбүт суммам көстүбөтү дейт. Анаттан бу сумма кандай бир батага бар. Просто бу декларация түрүн эбетер уведомление кытыркытын кетен хатат бу сумма. Калуура мен бир туспайм индивидуалдык предприниматель бул батакпын, ондан да жартамаппын, күндөрү физиске хирей бугытынан тиреги буллакпына мен налогу чакасын төлөйм. Мен дегенден билген билер менен аксаны маңдай күнүгөр жери камсабат байдол транспорт налогун төлөйт акпын дегенди. Ондача бар ол декларация тутур болох декларация тутур акта. Ата физиске силерге төлөйт болжоолор ибада. Камсабат бай налог, ата НСР налогун, хабар жетлас жилах болохна камсабат бай дол налогун төлөйт. Ондан да ханам болот биле темир көлө налога бар дейт. Кимдерге болот болжоолор ибада. Аксаны бастыгына да хабыта хондун. Ондан ханам биддилен жанны хлобы тохтин төлөктөрүнө хлобы келер жетлылар сетатлылар ди очоуна тохтин тахын хеп киндерге бил НДФЛ ден тахын хеп бил доходлар бул азланна ол доходу 11 бирене ол онук түгөнгө хлобы киндерге ме тахын хеп налог төлөгөнө налог төлөгөнө хлобы атын булади Бидилен жанга улар йетеген төлөбүрөр алар иде. Ола бетер кинер төлүлөр барта уапсай хуманан. Бу жээлердин налогун, сирдердин налогун, транспорттордун налогун бартын суммалан, бир сумманан аны бир платёжканын бир төлбөрүн оролдор ди. Урут тустугунан ыталар да транспорт батча хумма төлөбүн, сирдер батчаны ди. Билем була бир сумманы бир төлбөрүн оролдор ыталар. Улар йылара олар иде. Се бу карачылар бит ителерге келдик бетине, хлобура бу Тохтен манна барды. Мен налогпын элбега төлөбүппүн. Сеп үсыл устата оно аксан-аксан сыйхат өлөмөткен келбите налоговайттан ордугун эмнеки налогтартын когоротекпит дебиттер. Ол тогу сумманы кинишке бар төхөрбеттер эйдин. Онда кини заявление куруюктак. Кинишке тер төхөрен багарар болгана заявление куруюр. На возврат ди. Переплата. Отчет өнөр. Ота заявление куруюр батак түгенигер? Суруюр батаганы төнөр. Заявительный ол каяндаган. Он говорит, что такими ханга бередегине не метур гетете, холовар хайблиенье кидде да ужаснагар бо кочета казначейства питтен барар, бо хумма бача хумма тендер баки якаде, чона кини тургенни калар. Кога мне заявление калле ане делен бо хатом биш кун кете, биш уле кунун кете хере пола ане блиен уже бир кунун ане нолан чеп. Заявление тендер гетен нада. Этими хамы это богатство, то не матнан заявление были доски в нетнунг гетен нада, чона тургенни калар бот кланар, у нас сюг не оружие манда. Вот эти бери халантыры, потому что объявителю налог хотят, тургенник хасынгар бар болодин, буларин. Где? Заявление выдано. Хасын Короче, как ты ходишь для эфира, это хорошо, если тебе только хана. Алло. Алло. Если тебе дроба. Дроба. И ты один бахал с тобой. Ага. Мы бахана хайство. И табун. Бахана кайстрой табын дарабыларын. Сөп, истебит. Бихи боллағына бир үлігетті ақтын ол налогын күрейін үйіп бақпаларын. Оны қойтатым бағалақты бүгін бітіхек күн. Айдақ қолықта ай. Сөп, мақталым. Сөп, мақталым. Мен өтті оқан ұрарымыдым. Телефонтан біле страховой оннан дықылын ұтарғымыдым. Телефоным күрейін ұрбата. Оны бүгін ұйтпатақпына ұжы қойтатым да. Сөйіп, әрең келбік. Мені бағына қайсыз оңырды. Бағысыз тәлепенің ұрымы әп,
Он там билигин, кинь холбур, и китин чегон тют салтан холбур, а тен джетластаны кинь брыгенер берин хеп. То есть, они потеканы джетлас поллана, он из брыген он тен тюнен хеп, холбур, он утоган ен сеп. Он тен джетигер, вот угар холбур, уже вырислил бы поллана, и кис джиа туган марка, туган марка. Кельбета хэбит? Бастан бейбит ему батым, и кистен бейбит ему батым, тогул батым денейтер. Оно, манны хатан кихет петте бэтсинне, и те ситуацины, и гин иртан корёк канады. Я бы хотел тоже нанести сильнейшее стихотворение, потому что мне Эльбах идти барывает, ближе мне к гастахту был говорихпут, реклама конечно же бегие тахтало сух барихпут, он эйге идти ларгитер каянда тахтухпут, он сориалоран ден гравит реклама. Налог бир келим счета, налог бир келим телебюре. Вот у нас кепсете олоробот, вот у нас сегодня мы на юг интенкид бит улариллар. Ордук чолан индивидуальные предпринимательлерге, терилиле кахайстваларге, вонна эти эпипу курдук юридиске серейдерге эмия улахан орулла. Хотя физиске серейдерге биеге бир телюр кюммит, сегодня мы на юг интенкид дере хамсабад байга долга, эти не темир келеб телюр налог бут. Болжого улари батте. Онан буту хунан эссе итилар битгар өттекерен яқпе, бігігі білген бұты хемақпетін көрәтші етіттен сағылыққа эфирге тағарауыт естебет өте өкәнен. Алло. Эфирге бар бұт. А, естебет. А, өте өкәнен, бағалысты етігін бер. А, дара оларын. Раба. Мен, я қосқай көрісті. Угу. Кейскер лицензия тұрсатым, әтті оған тұйынчаға, кувата. А то он был там, были нововой, так и враги, вот он творы величины, это не было пяти дыр, и так и за это было. А то ты не рарнагни? Алло, Лохамата, Ильдебе. А то ты не рарнагни, Ильдебе, ты ведь идти не? Хачатын, хачатын, это он то инчан. Вычетка вирбута? Тан вычетка вирбута. Тисть это было? А? Тисть-то? Тисть он отторбута. Тан тисть он отторбута, да. Кисть тигинду.
Кис лицензия дира. Киске лицензия дира. Киске лицензия. Сборы за пользование объекта. Алло. Бахалысты, ты на себе берешь, а мне давайте быть. А, мен киске. Соболька лицензия от вас. Соболька. Это вот и телака. А то мы были на логоте, говорите, в тендер батахтара, творы берешь. Эн вычет в ларгу мы. А что такое лицензия, то я не хотел бы ухтавы. Бегетинник киске лицензия он был? Вычитки раз полагаем, но угорхлаган стандартный вычитки бар, социальный вычитки уйрен накне, эмтен накне, инвестиционный счет ари дакне, он на диетла стакне, ипотека на. Улирки я катуру мит налог тюнер, он урок трой дебетер, били пенсионер делинин, мин вычитал батам кандаган, улоком тухару дебетим ин дилер бо, он уптем бол батак, тюлю мит налог тюнер ди. Эти вычеты у нас бак по идти варсе, потому что кирен не хепитрем, а на ванных тембар. О, личный кабинет ЕНС не работает. Как узнать пропущенные платежи за январь? Уведомление нужно подавать или нет? Атон личный кабинет тембар, бо телерге, оно эти питем кодук блин инес кабинет улели турар, телебре им барто улели, когда барам бо именно инес сумма табу сальда бут пока костюлик, то это гнуля баратурар, бегин на сиха халта бол батн надо тер да хоть бы котух уле это трабут, оно тен кене сверка запрос ктон хеп. Халовар телевид он на телевтах уматан кот сверкал харгар запрос к там бессенцеп от он обращение к там цеп лично ко мне там бо мембринги трук понан тех бол на день халовар бегемя сургунан запрос тргами петел робот он от он бо кинерге ахлы день ренебит сумма бильяхтах он эти тухтен бапрор каята тухтен бемда эти халовы кине Суматын көрем барабы кине справкаларын бейте, налогов органырттан, холобыр үскөрін справка кейбіті аңа бұ иныңынан керем тебестен, холобыр справка наличи положительного, отрицательного или нулевого сальда ден бар, деханға документ. Ол справка болланы 5 күн ерің олылар, онына холобыр ол сапыр оғын ордақына заявление толырды оны кине, ол справка на... Холобыр 90 басты күн ерің олылар, кине именно заявление 5 күн ерің олылар. Ол датата холобыр. Дата то холобр, кини бюн хрудана, хюльбашила холобр, кини справка до хюльбашила он набирер. Он то холобр, кини то сунди басти кунир кодят, он много хундуват уже. Холобр день хэп. Он то ханан справка принадлежности сум платежа день. Холобр кини ол талябит сумам ханник налог кабардай и не стенден чапчула харбулана, кини ати справка нулен хэп. Справка принадлежности сум платежа перечисленных в инесте на тахэп. Он таанан руку форма вот халбута справка об исполнении обязанностей. Холобркини есть тахпинду, ей его определенный мир, ну справка лэнсеп.
ол справку холобыр электронналар болақына, бұта тұз кабинетінің алар болақына, түргенің оңғылар, бір күнтен үш күнгілі оңғылар. Итих орыга бу хепти берди миариятын нисканнага итиг дуден. Хеп ЭП на ОСН, если до 31 марта платят фиксированные взносы, нужно ли подавать заявление о зачете через ЛК? Личный кабинет. Заявление о зачете. О зачете через личный кабинет. Блин, тон личный кабинет потуле литрас заявление бланка табар тон на бар формализованный, а лах агая кадынан Эвет, холовар, кине авансовый, телевидерин, аспацилат, мартин, ускватал, мартин, утонолор, балана, кине уведомление, тюрбеке, Бұтын предприниматель болғана қанық системаға ұрттан тұлықтақ, то етелкен бұл вычет НДФЛ 13 бұрғаннақ налог төлемі налог төлімдерден. Қалабыр кені операционы системаға ұрттан болғана, кені 13 бұрғаннақ налог НДФЛ төлемі төлемі кене қандықтағаны вычет оңалылы бат. Онтон общая система дем бар, общая система на глобжениях, он на кинен дефил, дести, но логом бартен тюльюлор орбалана, а чо на кине он на лентюбочка. Или бетер киргене бу походу дрон отолатан удетир тастана, уже бете камна сланкирен бардан, но лога аллат блади, олот коин тюнерен лентюбболар. Бюджетка холобор оскола қарчы қойтан келер болағыны сүрбағыс чығылағын олығын төлебе тұғыны ұяйы ұстырап төлем бұстығы дейді біттір. Әче, ғана атыр қайдағы? Ұстырап отақ пейіне болға дейді. Тоғы қойтан келер, тоғы қатшыты қойтан келер? Бюджетка осколаға қатшыты қойтан келер. Бюджетка холобор школа дейді біт қарчы қойтан келер болағыны сүрбағыс чығыл Блин, ой, хюльбеки села тетан, келяры хюльбе усюгетла аллар, хюльбе вехесела тетеру видемление тюхриллер, он на хюльбах сачила тетер налога тюхринетти. Он от того был гахтер тюхриллер. Сэп, мен налог то любим, да син бир кутру калла ден келетурар дейдер. Тоғандық болары. Койтан тэлэ полонция бачаны пеня аллар. Эй, ол пенеті. Койтабы күнігер пеня аллар, тэлэхтақ суматыттан тұзлықтағын көя. Короче, бар ден болла, эфирге тахарабыт, естебет етек әнен. Дұраба. Алло, дұраба дұрын. Бағалыс дейдегін. Мені бапырығым мәннік. Бұн аға күгей передачаға керте ұлырығыт, хокон тұғынан барытынан. Хеті хоконның тұстаны неге қағыттарға қыратық тұқырды бердәкетті. Бұстақ... Етендері көрді. Налықтар ұлары еларын, хоконның ұлары еларын сұрдатар күні. Құшығыны бұлай бігі бұ кенелер кәрсейлерін, онны құрылды бұта, мәнді құрылды бұта, мәнді күна бұйын дейін түркенлік ұлыны әтіп болады.
Цеп махтала. Тиесептегати, бие холобр ник улеливи деме биллери бухары улетин худаан итабут кнам баран тамбо кагаттар бара кайствандай субъекттар. Оладе бэлергер бэлергер качекелернер улелир тохтар балалар кайствалар кинерге бо кас статьяны кас туго бартан кайргар качекорилдахтах. Ану тохом юхомио кайм бие хану кол бакачекорилбет бо статьяга ден. Ану тон бие социальный тока аньямод бо бэвит статьялар бутан баскатахарин ден көдөхүр налогтогнан, олонно кирен олорон королоро котенсеп, топар бидлерилери, эти уларилери им бартин капсиол робот, оно тахна оттам бо бихакаттан ватсап, кенгулеметта боллар ватсапна оттам бары тухна олорон джамбот, оно бихеме тан балаваппот, оно неме даны бэха информация на это. Сөпкетера, холовра кихера барта ихте даны идёвет, ах тахна билесине, хастаме кордогоне үддюр булаген, оно не хурупки кирите мехетте хурдук. Кырақ саннақны рокка тохыл гота бар идде хаты бир чу байты бар. Ах саннақны рокка. Үлгота налогка обсадан барды. Бар. Фактически регионнар денерге тұн бия хаты бидділян жонға бастатын тұрын ұлхан жепчеті кейт біте. Кейнер бұл транспар жея онна сир налогын төлі әветтір. Бұл кітінші онда осылтан олар егіт біте, кейнер басқаланан олар олар. Ну то мене дојде на тебе, кинер холобур, делера од тревол, белера тисиска ријонга холобур, абој лугур бедер барбула басколанор. Он тоа бакија би колора, ресо ван мене чокуска корака холобур. Квартирата лас поплана, бу квартирата на лога аллар. Дере би че тиен и тигра раха, е хору игра и ти келе бухалак. Булун тан дем болла, ефирге тахари харес тиека барат ни тибло. Ало? Ало? Тије кеанен? Аха, тије кеанен? Ахал стејте. Меха вопрос. Пенсионерка квартира бот китенчилан бирлака. Окола огонерла лана ханга договорен жидеки лака лелета, токо договорна. Онда бул келенер жана бути лака хатта. И китенчилан бирлака лу квартира. И китенчо он бир лака лу лу квартира хурбекки хага бир дергистрасаламта. О, хурбекки лака лен салам. Ханга лелета договорна. Ханга лелета. Батах полар. Зарп махтала ха. Вычет, оттам будет, кахан лылыбыттан тутулуга хох, кене кандын бары, кахан бары бит жетигер отугар вычет ылын сөп. Оттан, главное, бу доход бит береметен ада булады, кене кетенче хубекке доход бит, онны бу доход оттан доғарын бұытынан, бу леспетерил тете холобор налогын тутан алан, оныс бұрғыннақ налогын тутан алан қаяу бұлағына, вычетка неген сөп. Вече ама некои ти ја скриви. Ети нек кадрик холовра долгострој егинден балар дите, обманути долше ке егинденер балар ди. Холовре кога ти нечо он бир сил га, кинуле лирке ми гер дитен ларгумет, он туто сурбек ке го би дегер би кине лебет. Усилер ти нуркини. Пенсионер га, холовр пенсионер уле лебет ти нуркини, ха вычислил туга усерглиным балар хеб. Он такого кине бустахтуле лятане, алг намеран холовр ти индефол налогун ти лебет поллане, кине лар браптанер. Ано холовр хам нха кра ин буллане. Ото холовр хам нха кра буллане. Сумата кра буллар булла. Он алг намеран кине ал халбут сумата ано скалка кахем бир. Ханлан битюр лан лан хеб улелирин тухар. Холовре кюхе салтуан тэхэн чага дьэрэ туга лэн баран хэлтэ. Холовре кэне хэрбэк кэхэлгэ холовэ дох сюс тэхэнчэ тэлэ бэдэ. Холовре дэфэлэн. Оча о сюс тэхэнчэ тэн нюэн хэб, онтал кюхе салтуан тэн сюс тэхэнчэн гаор дэлэн, сюс алтуана халар эхэл. Улэйр тюган ер кэне онтан лэн хэб эмэ. Госуслуги налогка естеақын ден тоғытақсары, онтан лишны налог кабинет бар ес соқ ден. Онна специалистка бара салджи бар ес соқ ден бол бұда. Дері, етеме бар. Тобо госуслуга портала налоговой службы
туга сайта болбатах, ану бигеттон биге холовор бутеге элбахта бу кинер порталларга обновления омороллардан тулуктах. Болгон булана биге жану бардын бу госуслуга бигене болбатах, налогтун бу чолкади билехатин барар булахана бу биге налог.ру сайтыга лишне кабинетке бу порталга паролунан кириндивди. Билишне кабинетке порталга кире паролунан кирдахтарына бигега чапчу көстөр. Бу киге жине ая барды уокту дет. Тоа е тргнато порталот. Некој би ги сакал бата, би го тук би го колов. Дишне каде би дало кунаје, кунаје би навлеле се гнар, а камса на кунаје, тунаје би уладије турар. Учена налог точка ру сайт кирирдукте. Портал паролу нам тоа не земите тебе. Налог точка ру сайт кирим бахли кирирдук, он некој дики е не бахво баре кунаје уладије турар дим уладије. Аха, крајче баре фиргета хардувте стебит и тука хенен. Стебит. Ага, мен еде участвувај и даргнам, статуон. Једен било садово агроцичка одеј, он тон ден било го напот изуес комулла. Он не вучет корулла да ќе вер. Ден документна. Ден, ага, документна била регистрација лана. Жилој дом ден го луѓе полота. Тоа на каде било ри? Тоа вучет олорош диаден, олорош квартира, хос, еветет жилој дом ден манек статус тах полагане, кен вучет нулар. Оно тон сирин каде тенија холовр атлагандал би полон се, еветер бенди. Оте сири жез побудах плакиње многу лебе. Отон дје холовр ен жолој ден дјан хајдах таа хајдан жолој ден регистрација лакан е следно го родтеле. Да. Ен сирин жез се работа на неа жолој ден регистрација лакан. Сирин документ. Отон го родтеле е жолој ден дјан. И тој е жолој ден лакните. Жолој ден дјан. Холовр статуа документнога хајдах таа на жолој ден би беттер е стикени сири го род полана. Кине сире ижис револана, орос реестер оно курер блади, од чаре оног стату вирер. Антон холобр кине холор динехте во горот и дех пинде плана тупу дјетин кине не скрисува дашни дјеку дук омапутарам болонце, а дашни дом он докан жолој кид бед. Ети би чекан халба. Орос реестер кога чолон надо холобр кине дје садоводчиска дјена ламбарди ту там баран ижис он гордона кине холобр он не би чекан халба. Ете вучете би итинен тубиктиока хеп. Холбура потребителски кредит илбитем, ига биенте хинчентан таксалне тулиолоробон маннеку вучет бардуле. Вучет потребителски кредит каколилуел, кине именно бо ипотечнери кредит каден бар. Тера осту крајче тахару биеги бијун кестечеме дигене вучет болбатах. Бир келем шот, онна бир келем тулебур денета, онан хеге онна итилах плахат нериадим. Тера стебит итиоке хенен. Алло, дарабларо. Дараба, ха. Ага, бин боллагна болирин. Дијатила бут квартира бутен, бејбит едбах олох дијатир кермит. Он тој бутна дила амбарен атен джену бут, он нон олог тілі вух тахан не молта. Кадастровай стоим гар дүрдік үлген, он жоккайдар бут. Арахсамара, арахсамара, ха? Эти, ханга улари декларация тутараханыгар кейбите, хата бу блин, как раз декларационная кампания булар артурар. Холобур, эн баспилигер хиджибиттені үш сыл ихинен атылау палахна декларация тутаранын олокун төліктайхан ден. Ону бу кене этерінден бу кене джейден атылау бут, олата әбәхіне стәх бұлағы декларация тұттырар, но бұл сұлығынан кені ханға жен олақ сұбыт. Оны өтбәқ олақтарға ден, оны өлгөті көрілі бітә, кені бас қолонар ден. Оны ұсловиеті қолабыр үддебілі өтбәқ бұған олары, екеттен қырата қоға олақ болықтақ. Оны тағынан жеті бұл ханға ұлбіт жеті, урукка тулаба дјетите условетнан или квадратнан, еветер сенат, еветер кадастрова сенатнан улхам болохтахте, тупсарувар по болохтахтем болар, онато антаханти биометен сума улхам болохта, индени идвилех, оно хонувати девге хепти бехар плана, кини бехака налогоига, бо дишне камнетен бехарус урукку пайснени еваку дохриер, бо мен маннек условија там бо бача улахпен, ден документарен кабитар, бо тухтахпен ден сурукитар, чоне бакинини бо декларација тој ден басколулдар, еден не е овој подлог. А чоне локен бир ехе налогоеги тим би се редуплади, сиги. Бахаре го рука обязательно еден нада. Ити ами обсе го осети болен, хеп, холувре елбе холах, донгон ни кеме бар болен, болат, бол бути мијучеки. Бу и ти тен чолка идавица, биле бастатан бу идавитах и ти битен, и пе на усење. Если до 31 марта платит фиксированные взносы, то для уменьшения авансового платежа по УСН за первый квартал 2023 года нужно ли подавать заявление о зачете через личный кабинет? Идет ли это заявление? Заявление, зачет, 2-3.
Сальдета положительный был тахтин. Холоборкини кычтап түгенер. Он дуктин условиялах. Ихе хоқпылықта олар етер. Налоққа ихе хоқпылағанары холоборник чептетінен тоғанарды. Дәрі үсті көрәтші бар. Дәрі олақ налоққа етел бәға біт көрәтші біт. Хол бұл біт, етеу кәне. Алло? Істі біт. Алло? Істі біт бағалыста. Аха. Мен бұллағына, аха, дыравларын. Дырава. Дыравларын, аха. Мен бұланы бәмілі ләбет пенсионер қыбы, мен бәлі тоғылақ бұл. Аға. Оның бұлығына, осы құлағы өмі, тоқсы қасқы өмір құлақ бұл. Онтықа бұлығына бұл құраққы, кәсінай стоматологическы поликлиникаға ұрхан бағай сұнаға бірекет оңыттырды. Аға. Онтықам суматал ұрхан бағай. Онтықа бұлығынлары ақпытын бұчық төлінірден. Оның бар дұ Үлелебет боллақына. Эпенселі аққын. Сөп, мақтал. Өттеті, социалыны бүйтеттені айтар, төлібірді ақ әмтенеге, төлібірді ақ өреққа бүйтетілі қөптен, оны кенеттен төлібірді ақ әмтенені аспыпылағына ұлын сөп құрдық әтті әрәрі кене үлелебет біндеді. Ола да кене доход ұлбат, налог төлебет ақ. Ол түгенер атан бүйтет ұлбат, тоғай тәрген бүкіне пенсионер бұғынан пенсиятыр ұлар бұлағына пенсияттан налог тұтылы бат. Олады кені түнлері қатшыда оқ тұңды. Одан атан үләбәк бұланы қайын бұл жетті. Қатшы инвалид неске олар пенсия, әме нолог түлім бәді? Онында нолог тұтылды бәді. Қатшы олар кәу оқ. Қайын олар кәу оқ. Те білген, әте бігі өсі тұқы түнліққа бұл ұсыын, онына, әй, кім? ЕНС. Онына ЕНП деметер түнліққа, дені сөбетді тұғылан білетек қары құлығыра. Жәрі, Любимир Николаевич, ән бұл нұротынай фром бұғытынан, жон, әміске кәрбетін өдебәттен әтеген, де? Әте бұғары үлетін қайдағы Халайчы тоны налогы, Улыспа, Россия халайчыны күтті бейгі өлелілдер. Оны тәппетін құрды бұйтын поручениетін толырын бұйыр кәлім налогға. Хырдаты өлетін, білігінер өлетін, етіндер өлетін күйірдіңден болды. Олығын бейгі өттін түгенін тұханан республикалық тақтырының ғырабыт. Құрашова үйірбетті өт ұрғы профсовистер дейлергер. Бәсет әске 508, онына түліп өмірді өмірді өрдің үкін, онына олағын тоғысынна. Кәлі қатына бәсет специалистар, тұғаттар бардың бағаран, көмілігін берек біт. Бірап күт, ғылығыр ұрбайнатта біраптар көмчілімміт болағаны, бәйге құрығы өтті көміскөбі болағ Оның налогы ғылыспа, Россия туағар дердек тәқпетті. Бұрап тұқырды көмчілінен сөбі? Оның бұрап өсенің... Опыттан көрдік қа? Опыттан көрдік қа тұбы білген ағары хоғат жұты бәт бұ. Бір келім налогы ұрыт хоғаты болады. Оның бәе бұрамын білек қынада, семинардары, семинардарға күтті қынада, личный кабинет, налог точкару, Құрығығын бәйттанар активіне болу қынады. Активіне. Информацияны білен, үйіреттен, жонтаны үйтен, оларын бері қынады. Мен ана бар. Күрі үшін құлбан көбе қара, бітәе кейтігін істен көбе қа істебет дәржәрі бағыр батта еқпет. Істебет, істебет, бағалыста етігін бері ұсын. Мен маңны беріне берәрі біл. Құлығыраты бұл құрақ к Сәп, сәп, сәп. Әтеніз қытат береме бітен әрер? Әйілдер, да. Әйілдер, естел ұрауды. Телепені ұруққа білген қайдақ тағына кәрістер қақпыс соқ береме бітті. Өчетігір білен дедалын профилаттарғы түгісі білей бітей. Естерін құстырын налоговы тресивер қалғаларғар. Өтчоғына бұ көхі бұдан чәпчеке болыр. Өвдемленияны сөпкі тұлар олырғар. Төлі үйренділер, аны білген өвдемленияны тұлар үйренділер. Оны өйтті әтіқтіріне баташы үй болар.
Бегать ведь тебе сюрбе бегать чело, он не сюрбах с чело день. Эти не сюрбиды того ламели тихо, он на барме. Тох тебе тех мара уколовер информацию себе библия тримала, то бегать официальный сайт, потому что промо страница вар, все и не стен, да. Он на тох пар уведомления хан берилере, хан налог только спитере, платежные документы реквизиттера, уведомления был доктора бартовар. Он тогда нахлоб бега сервис пар часто задаваемые вопросы один. Он не имеет иные стуны вопрос так полторана, тох пар российский кельбе вопрос так бартну бирик тюмельдер. Он не кирен мебе сиятер не бидели. Кирбе хочу ханна варари. Кирбе хочу бевдир кедер кинер карташкалар гар варлар гар кирларин кине сөп кетелай полторана келен кире турар. Он надо тер кинер инананларин каянда чокайдык толор ухтарин надо. Сөп паратын лори бакка. Буккулу бакка. Буккуллар жаннар билин даганы баллар. Ол қатшылары не выясненные платежи деңі кәлін түгер. Олында кәлін түстіңі бие оқия бәтер тақсам бұчок қайда тақына білді. Бүгін кәлін үлдіта көтер мақтана бұд, әті өте тұғының тұспы берен ұруханады болды бұғылақ. Үйтігіні әл бақай бұд, анауын көрәшілі бітеріме мақтана бұд. Әтенге болың, көрсіп қайыр.